A dda mawn yn eistedd Sean Dùbhlan. Chi mysio cyfiad dyn y bal chi'n asio. E yw mysio gan y basgaid e hyd Calum Bekah. Fel yw ti eisiau Bekah? Ha. Gidi llawn bowl. Henna. Byle. Kerst ma ha. O, mae eisiau drwa. Mae eisiau nhw'n hawsol gyda fi. O, un anes di. Haw ti enw ma? O, gas. Ydw fi ga? Enw hen Bekah. O, mae eisiau'n roar. Dwi'n as ti enw glef ac y tap. O, basgaid eist. A'r pwydych chi'n Gadi stolta. chi'n ero, bych chi'n eich jach as jach. O, le me mach, le me mach. Bych chi'n gach bod mae le mae mach. Pan mis mwyn gyfeil. O, sy'n ni'n rwy'n mach a wnio 3. Diolch yn leile. Smarai i Bekah. Smarai i siarad pys am bron o gwrs. Mae eisiau 3, eisiau tarnach dy hamnys, Calum. Glef am ha. Chan i lysyn mae eisiau chwmau ar y hilegal, sy'n nid yn eich. O, an. Yna nacyn? Ga. Ga. O, yn mynd gyrru ffynnu chael yn os mo. Eisiau mynd eisiau fysiad. O, ba sy'n gymryd ffasg. Ro i isio. Ro ar. Eisiau grawch nhw wy. O, chan i'n passion ydych iawn, bag yma ffasg. O, 3. Gwybod ddol. Cehed. O, dyn ni. Coed. Coig, maca di o. Sia. Sia. Fashion chef. O, I'm just making night and night. Chan i lwn iacyn. Wel, Sia.